Saronn, où es-tu, voyons, Saronn? Mo ti krwar touris, mo dir kisannla ki pe koz franse koumsa. Ki to pe fer dan sa linz la? Kot pe ale? Cette émission vous est présentée par Innovoto, tout accessoire loto dans une seule place. Saronn, je viens te dire que je pars. To pe ale? Kot pe ale? Alor, koumsa, to koumans vey mo zafer koumsa, tu commences à veiller les affaires de dimoun. Kom bann vie dimoun, vreman. La roue tourne. Bon, Sonia, si to pena nanye pou to dir mwa, silteple, aret anpes mwa fer louvraz. Me non, Saronn, mo vinn dir twa orevwar, mo vinn montre twa mo biye davion, parski je pars La Réunion pour rester pour la vie. Eh, ta, anfin, foutu, to pou aret manz mo lavi. À chacun sa chance, hein. Donn mwa enn kout, mo get sa biye la. Kisannla ki'nn donn twa sa? Me to pa kone mo ti lom ki mo ti rankontre dan kwin bazar la? Me anfin, nou ansam. Sonia. Wi. Enn biye inn expire sa. Non, inposib. To kone twa, twa, to zalou dimoun, twa, hein? Mo fini kone mwa, to pa pe kontan mo boner, se tou. Non, Sonia, gete, nou an 2025, to biye dir 2024. Kouma? Hein? Non. Gete, gete, gete. Non, non, non. Non, non, non. La, la, vremem. Ah, me kouma mo pou fer la? Mo fini met lokater dan mo lakaz la. Ah, ah, non, to kone, enn zour viendra, mon heure sonnera, mon sang poussera vengeance. Mwa, mo pou al res La Réunion enn zour, mwa, enn zour mo pou resi sorti dan mo lavi, pou resi al deor. Wi, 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 wi. Kouma dir, enn zour, kom les poules auront des dents, to pou aret fatig mo latet e to pou aret kriye devan kot mwa. Kan ena zafer inportan, lerla to vinn get mwa, silteple, mersi. Atann, mo pe telefonn mo lom la. Allô? Mais je comprends pas, hein, tu m'as donné les billets expirés, tout ça là. Comment je fais là, moi? Parce que j'ai fini prendre tous mes affaires, j'ai fini mettre locataire dans ma maison là, moi. Ah ben, normal. Locataire est en train de rester. Où je vais rester maintenant? J'ai plus de place. Problem, get problem. Ayo, pa fasil bann dimoun kouyonn twa, hein? Mwa lamour, hein, mo krwar. Me Saronn, mo pena plas pou reste, mo kapav vinn res kot twa? Mo dormi akote twa mem, parski mo kone Edi pa dormi akote twa, li. To bien komik, ale, mo sanz seri mo laport, hein, parski mo ena mo mari pou dormi lor mwa. Non, parski mo kone li get football, li dormi lor sofa, li. Mo donn enn koudme, nou fer konotasion, mo vinn kot twa. Ale, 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 mo vini, mo vini, mo vini. Waw! Get sa, sa kouma dir, sa inn sanze net. Asio, anplis li paret mari dous, mo sir mo kapav res kares li enn zourne. Get kouma li paret extra konfortab, mo sir mo kapav res asize enn lazourne lor la. Apre mo sir li rant lor tou model, sa tou groser, devan ek deryer tou. Ofet, mo'nn zis tay mo seve. Rien d'autre. Vans-toi do, je parle pas de toi là, je parle de sa nouvo seat cover ti amenn dan ta loto. Sanz look ou loto avek bann seat cover kot Innovoto. Ena enn ta model pou siez avan ek siez aryer ki adapte pou tou loto. Anplis ki zot donn to loto enn lot stil, sa bann seat cover la, zot dirab, zot anpes to bann siez desire ek zot protez kont lizir. Alor, pa tarde, vinn aster lamem kot Innovoto. En plus, c'est joli, installation gratis et tu peux avoir joli, joli cadeau aussi.